Омыр жандалықтың ұран шул жинже ұйырмақ азырған олы бұлмала. Шуран жүреген зен тұмгерге сумка жине шудаған қадырзым шақмала. Вадетел зен варатет темре шин зен күрілманыне шуда әлмелі. Хывыртлыға үстермелі мар. Күн берге кәштінже қазырғатыра шыбулінде шул жинже шабжавақ аваризем ешілі. Иртнеган малы гүнзінже дада паян ергене чывашынре пилік аварире улды жин пұрнышран ұйрылына. Шымат кунга шине Шубашкарды Мускау проспектінде шымал автомашина водителі иге шинна вилмеллех шапса хварна. Аржинба хирарам Мускау проспектінде бадыр бірремеш ба шуртшивы хинжи кажи урла светофорын херлі шуды бегашна. Алы вижі жылды аржинба унын можыры евр суранзыне була больницыра вилзе гайна. Экспертиза тересследедырых рулю мінже лараган ширемеге жылды водитель эрех сыра ішменни балла. Халі тепчев бірать.